كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. 10-гӀа гӀиллакх дуьйцуш шейх Ӏабдул-Фаттахьа, Дала къинхетам бойла цунах, боху: لا تنازع مضيفك أو أخاك في المكان الذي يجلسك فيه من منزله. Хьо цхьаъ волчу хьошалгӀа вахча, хьайна хьошалла деш волчунна, хьайна хьошалла деш волчо я хьо хьошалгӀа вахана волчу хьайн вешо, ваха хаьа шен хӀусамехь, ваха хаьа аьлла йолчу меттехь, цу меттиг тӀехь цуьнца къийса ма ло боху. Цо хьайга ваха хаьа аьллачу метте ваха хаьа, хӀокху цо хьайга ваха хаьа аьлла, хӀокху ваха хаьа аьллий, масала, цу меттехь цуьнца, со эццахь хуур вац, со хӀокху хуур ву, ас иштта бохуш, иза а ца деш, къийса а ца луш, цо аьллачу метте ваха хаьа боху. بل لا تجلس إلا حيث يجلسك. И цо аьллачу метте ваха хаарал, цунах цо аьллачу метте бен ваха хаа ма хаьа боху кхечу метте. Цо ваха хаьа аьллачу метте бен кхечанхьа ваха ма хаьа боху. ХӀунда ду иза, и бахьана хӀун ду иза аьлча, цо аьллачу метте ваха хаар, цо аьлла йоцучу метте ца хаар бахьана хӀун ду аьлча, فلعلك إن جلست كما تريد تجلس إلى مكان فيه إطلال على عورة من عورات الدار. Хьо хьайна лууче ваха хаахь нагахь санна, цо аьлла йолчу метте а йоцуш, хьо хьайна лууче ваха хаьчи, хила тарло боху, хьо ваха хуур йолу меттиг оцу хӀусам чохь хьуна ган хьашт доцуш, хьуна ган оьшуш доцуш долу хӀума хьуна гур долу меттиг хила тарло иза боху. عورة من عورات الدار аьлчи, ган хьашт доцуш, ган оьшуш доцуш, гарра вон долуш, эхье долуш долу хӀума ган йиш йолуш иштта метте ваха хиъна хила тарло хьо боху. أو فيه إحراج لساكنيها, я оцу хӀусам чохь бехаш болчарна, и хьуна хьошалла деш верг хилла ца Ӏаш, кхин а ма бу цу чохь бехаш нах, оцу хӀусамехь цуьнан доьзал хуьлу, тӀебаьхкинарш хуьлу, гергарнаш хуьлу, кхин а хуьлу, оцу чохь болчарна новкъарло еш хила мега боху, хьо оцу метте ваха хиъча. فعليك بامتثال ما يأمرك به مضيفك. Цундела хьайна, хьайга хӀокху ваха хаьа аьллачу метте ваха хаа веза хьо, оцу хьайна хьошалла деш волчо аьлларг дан деза ахь оцу балхахь боху. واقبل ما يكرمك به أيضا. Цо хьайн сий деш, лерам беш, цо хьайга кховдош дерг иза а къобалде боху. ففي خبر إسلام الصحابي الجليل عدي بن حاتم الطائي رضي الله عنه. Ӏади ибн Хьатим ат-ТаӀи цӀе йолуш волу веза сийлахь асхьаб хилла иза, Дела реза хуьлда цунна, цо бусулба дин тӀелацар дуьйцуш, и бусулба дине вар дуьйцуш деана долчу дийцарехь, дийцина ду, аьлла ду боху цо: أنه قدم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم. И Ӏади, Дела реза хуьлда цунна, пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, веана хиллера иза, فأكرمه بالجلوس على وسادة. ТӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан лерам беш иза, миндир тӀе, я и дӀатевжаш волчу оцу хӀуманна тӀе ваха хаийтира боху цуьнга иза. Хьаэцна цуьнан шен чохь хилла болу и миндира, оцу Ӏадина дӀабелира цо иза, цу тӀе ваха хаьа аьлла. وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم على الأرض. Пайхамар ша, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтта ваха хиира боху. قال عدي, Ӏадис аьлла тӀаккха, ша иштта чу вахана, шена иштта и хӀума хуьлучу хенахь: ثم مضى بي رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха ша цунна тӀевеанчу хенахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша схьа а эцна, шеца волавелла дӀавахара иза боху, حتى إذا دخل بيته, иза шен чу ваьлча, тхойшиъ цхьаьна шен чу ваьлча бохург ду-кх иза. Цхьаьна шен чу кхаччалц дӀавигира цо со шеца, тӀаккха тхойшиъ цуьнан чу ваьлча, цуьнан хӀусам чу ваьлча, تناول وسادة من أدم. ЦӀоканах бина болу цхьа миндир хьаэцна, محشوة ليفا, тайнаш чу доьхкина болуш. ЦӀока тӀехула цӀока ю цуьнан, а чохь дерг оцу миндир чохь дерш тайнаш ду цуьнан. И миндир хьаэцна, فقذفها إلي, соьга схьа а кхоьссина, и миндир иштта схьа а тесна соьга, فقال: اجلس على هذه, оцу тӀе ваха хаьа, элира цо соьга боху. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш цхьаьна чоьхьа ваьлча, бусулба дин тӀелаца веана хилла ву хӀара, тӀаккха чоьхьа ваьлча, и миндир хьаэцна, и шена хьалха хьа а тесна, хӀокху тӀе ваха хаьа, элира боху шега Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. قلت, ас элира тӀаккха цуьнга: بل أنت فاجلس عليها. ХӀан-хӀа, хьо хаьа цу тӀе, хьо хаахь оцу миндир тӀе, аьлла, Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, лерам беш, ваха хаьа, элира ша боху цуьнга. قال, тӀаккха Пайхамара элира, Ӏалайхиссалату вассалам: بل أنت, мелхо а хьо хаьа цу тӀе, со хуур вац, хьо ваха хаьа, элира цо шега. فجلست عليها, тӀаккха со цу тӀе ваха хиира боху Ӏадис, Дела реза хуьлда цунна. وجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأرض, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лаьтта ваха хиира боху. Шега и цо юхабеллачехьана, юха а пайхамар цуьнга дӀа а белла, ваха аьлла цо иза. نقله الحافظ ابن كثير في البداية والنهاية. Имам аль-Хьафиз Ибн Касира, Дала къинхетам бойла цунах, Аль-Бидая ва Нихая олуш, терахь дуьйцуш, истори юьйцуш долу жайни тӀехь дийцина ду и дийцар, цо далийна ду и дийцар ду. ТӀаккха и цо хӀара далора бахьана хӀун ду, цо ваха аьлча ваха хаарна, цо хьайн беш болу лерам къобалбарна, цо хьайн хьошалла деш волчо беш болу лерам къобалбар аьлла. Лерам къобалбар бохург муха схьадолу хьадисера, цо миндир тӀе, хӀара миндир тӀе ваха а хаийтина, ша лаьтта хиъна-кх иза. ТӀаккха хьоьга и де бохуш делахь, оцу хьуна хьошалла деш волчо и къобалде ахь бах, цо бохург де ахь бах. Хьо чу ваханехь тӀаккха, хьо цхьана хьайн ваша волче я кхоьриг волче чу ваханехь, цо аьллачу метте бен ваха а ма хаьа бах. Суна цкъа сайн, суна цкъа нисделла хӀума ду иза, хӀара ца довзар бахьана долуш, хӀара ца хаар бахьана долуш, сайн дагахь со гӀиллакхе волу аьлла, со цхьа тавадуӀ, цхьа эсалалла айса гойту аьлла, цо чу ваьллачул тӀаьхьа ваха аьлча до, чохь, бертехь йолчу, неӀар берте йолчу меттиге вахийра со, айса цхьа диканиг ду моьттуш ду. Цо до юккъе хьала а валий, ваха а бара. ТӀаккха иштта нисделлера иза, цуьнан чохь болчерах цхьаъ шен дегӀах хи кхарза оцу ванни чу вахана хилар нисделлера, аравала йиш йоцуш, со цигахь хиъна Ӏаш хилар бахьана долуш, дуккха а Ӏийнера иза, тӀаккха эхь хеташ соьх цо. ТӀаккха аса цо бохург ца дина, цуьнца къовса а велла, кхузахь ву со аьлла, айса цхьа диканиг до моьттуш, сайн дагахь ду хьуна, иштта цхьа лаккхарчу метте хьала ца валархьама аьлла, сайн дагахь тхо шиъ бен воццушехь, хӀетте а даьлча, иштта цхьа и динера ас. Юха кхуьнан тӀаьхьа и хӀума хиллачул тӀаьхьа, дикка тӀаьхьа и кхин цу чохь Ӏан йиш ца хилла, араваьлла, дӀавахана хилла хир вара иза, цуьнан и чохь хилла волу, и цуьнан и доьзал чохь хилла верг ду. ТӀаккха юха тӀаьххьара доьшучу хенахь ойла еш Ӏийра со, и Ӏилма Ӏама мел де а керла хӀуманца сов волуш, керланиг довза мел девза а сов долуш ду иза. Цундела оцу цӀийнан да, хӀусамда иза цунна гӀоле хаьа, мичахь ваххиъча дика ду, мичахь вахха а веза а, хӀун дан деза а ду. Кхин дӀа боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа: «ودخل خارجة بن زيد على ابن سيرين زائرا له». Ибн Сирин, Мухьаммад ибн Сирин бохуш, воккха табиӀи хилла ву, чӀогӀа воккха Ӏелам стаг хилла ву иза, асхьабашкара Ӏилма хьаоьцуш хилла а волуш, цаьрца бусалба дин цаьргара Ӏамийна волу. И волчу чу вахана хиллера боху Хариджат ибн Зайд, Зайд кӀант Хариджа цӀе йолуш волу, цуьнан мутаӀеллим ларалуш, цуьнан дешна волу Ӏелам стаг. «فوجد ابن سيرين جالسا على الأرض إلى وسادة». И волчу чу ваьлча, хьошалгӀа, цуьнан зерате, и волчу зерате вахана хиллера иза, хьошалгӀа вахана хиллера, и чу ваьлча, Ибн Сирина лаьттахьа миндир тӀе дӀатевжина а волуш, хиъна Ӏаш карийра цунна. «فأراد أن يجلس معه». Цунна тӀаккха иза шеца, لا، «فأراد أن يجلس معه». ТӀаккха оцу Хариджа вуй, цунна оцу Ибн Сиринца цхьаьна лаьтта вахха а лиира цунна боху. «وقال له: قد رضيت لنفسي ما رضيت لنفسك». Ибн Сирине элира цо: «Хьо айхьа хьайна реза долуш долчу хӀуманна, и хӀума, изза хӀума сайна хилийта а реза хили со. Хьо лаьтта вахха а реза хиллехьа, со а реза ву лаьтта вахха», аьлла, цунна улле вахха а лиира оцунна, оцу Хариджатан, Дела реза хуьлда цаьршинна шинне. «فقال ابن سيرين», Ибн Сирин элира цуьнга тӀаккха: «إني لا أرضى لك في بيتي بما أرضى به لنفسي». Сайн хӀусамехьа сайна хилийта лууш волу, со сайна реза волуш долу хӀума хьуна и хилийта реза вац со, хьуна кхин а диканиг хилийта лаьа суна сайн хӀусамехь, кхин а гӀоли дерг хилийта лаьа суна бохург ду цуьнан маьӀна. «فاجلس حيث تؤمر», хьайга вахха аьлча вахха а хьо, элира цо шега боху. Аса хьайга вахха олча вахха, со лаьтта хиъна велахь, со хӀокхахь вита, хьуна кхин а гӀоли дерг хила лаьа суна сайн хӀусамехьа, цундела хьо вахьа йиллина йолу гуьйо елахь, хьуна елахь цхьа гӀоли меттиг хилла иза, циге вахха аьлла хилла цо цуьнга. Кхин дӀа боху шайх, иза масал ду иза, цо далийна долу оцу воккхачу Ӏелам стага, табиӀис, цуьнга аьлла хилла долу масал ду иза вайна, шех вайша тоьшалла лара мегар долуш, далил лара мегар долуш, гӀиллакх лелорехьа, и баккхий Ӏелам наха, и имамаша, и дика наха, и эвлаяаша, уьш уггар чӀогӀа гӀиллакх лелош берш, уггар чӀогӀа гӀиллакх девзаш берш, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатца, цуьнан некъаца некъ лоцуш, цуьнан гӀиллакхца гӀиллакх лоцуш хилла берш бу уьш. Цундела шайх Ӏабдул-Фаттахьа дуккха а масалш даладо иштта Ӏелам наха, и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатехь догӀуш, шариӀатехь догӀуш долу гӀиллакхаш цара лелорна масалш даладо иза, цкъа делахь вайна тоьшалла а хуьлу иза, далил санна а хуьлу иза вайна и гӀиллакх иштта хилар. Кхин дӀа боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа: «ولا تجلس في مكان صاحب المنزل إلا إذا دعاك إلى الجلوس فيه». Оцу хӀусамден меттиг хуьлу, Цуьнан хӀусам чохь и ваха хууш, хӀусамда ваха хууш, дукхахьолахьа, хьошалла деш долчу цӀа чохьа, чоьна чохьа, и хӀусамда ваха хууш шен меттиг хуьлу цуьнан дукхахьолахь. Цо хьайга цу метте ваха хаьа аьлла, кхайкхар дичи а бен, цо хьайга циге ваха хаьа аьлчи а бен ма, оцу хӀусамден метте ваха а ма хаьа хьо боху. Цо хьайга ваха хаьа аьлчи а бен. فقد قال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай эла хилла волчу АллахӀ элчано, Мухьаммад пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьлла боху, Делера салават-салам хуьлда цунна: لا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه. Цхьана стага кхечу стагана хьалха а ваьлла, ламаз ма дойла, и шолгӀа стаг шен паччахьалла долуш волчу меттехь. Масала, цхьа стаг шен паччахьалла долуш волчу меттехь, кхечо цунна хьалха а ваьлла, ламаз ма дойла. И имам хӀоьттина, ламаз ма дойла цо. И سلطانه бохург, أي منزله ومكان سلطته боху шейх Ӏабдул-Фаттахь. Паччахьалла бохуш долчун маьӀна хӀун ду аьлчи, цуьнан хӀусам чохьа цо дола деш, лелош йолчу меттехь бохург ду боху иза. Паччахьалла боху. ТӀаккха шен хӀусам чохьа паччахь ма ву хӀусамда, вуй, хӀусамда ма олу вай цунах. Я цо дола деш лелош йолчу меттехь паччахь ву иза, масала, ишкол директор и велахь, цу ишколехь паччахьалла долуш ву иза, масала, куьйгалла долуш ву иза цу меттехь. Я дон цхьана фирми директор и велахь, иццехь куьйгалла долуш ву иза. Я иштта и санна долу хӀума ду-кх, маьӀна цуьнан, مكان السلطة бохург ду иза. И санна меттехьа, иштта куьйгалла деш волчу стагана хьалха а валий, имам хилий, ламаз ма дойла цхьаммо аьлла, чӀагӀдина аьлла иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. КхидӀа аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: ولا يقعد في بيته على تكرمته إلا بإذنه. И цуьнан хӀусамехьа, и ваха хууш волчу метте, цуьнан пурбанца бен ма ваха а ма хоийла аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀусамда ваха хууш волчу метте, цуьнан хӀусам чохьа, цуьнан пурбанца бен ма цо ваха хаьа аьлла, пурба делла хилчи а бен ма ваха а ма хоийла цхьа а аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. رواه مسلم, и хьадис Муслим дийцина ду. والتكرمة, такрима аьлла, оцу хьадис юкъахь ваха хууш йолу аьлла йолу меттиг, цуьнан маьӀна деш ву иза шейх Ӏабдул-Фаттахь: الموضع الخاص لجلوس صاحب البيت من فراش أو سرير أو نحوهما. И хӀусамда ваха хууш йолу къаьсттина цуьнан ларалуш йолу меттиг ю иза, къаьсттина и ваха хууш йолу меттиг ю иза. Хуьлийла иза ваха тесна йолу гоь я маьнг я цхьа диван я хӀу елахь, я и санна йолу муьлхха цхьа кхин йолу хӀума, иштта хӀусамда ваха хууш йолу къаьсттина йолу меттиг ю иза. Иза юха Ӏадаташка хьаьжжина хийцалуш хуьлу. Масала, цхьадолчу мехкашкахьа и хӀусамда ваха хууш йолу меттиг и мел къена велахь, и мел воккха велахь, и хӀусамда мел ву неӀар бер тӀехь ваха хууш хуьлу. Цхьадолчу мехкашкахь иштта Ӏадат ду церан. Кегийниша берриге а до берче, хӀинца вай берче олу-кх вай. ЦӀийнан юккъе, чоьнан юккъе хьала а боху, иштта чохь ваха хууш бу. Церан иштта Ӏадат ду иза. Церан цу Ӏадатехь, цхьаболчу нехан Ӏадатехь и лераме йолу меттиг, дика меттиг, гӀоле йолу меттиг неӀар бер тӀехь ерг хуьлу. Кегийчерниг, берийниг кхин догӀу юккъахь хуьлу. Вайн нис бӀостанехьа ду иза. Вайниг догӀу чоьхьана юккъахь йолу, лаккхахь хьалха йолу меттиг, иза лераме лоруш йолу меттиг ю, хӀусамда ваха хууш йолу меттиг неӀарехьа, бертехьа йолуш ерг хуьлу, хӀунда аьлча чувала, аравала, гӀуллакхе хьажа а, я Ӏакхайкха а, я дӀавахийта а иза цунна атта долуш хуьлу дела.